Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi Ministériu Saúde atu lalais transfere osan ba pasiente sira ne'ebé halo tratamentu saúde iha Hospital Indonézia, nune'e bele fasilita pasiente ho nia família sira hodi uza ba nesesidade loroloron. Tanba durante fulan haat ona, governu liuhusi Ministériu Saúde seidauk transfere osan, nune'e difikulta pasiente ho família sira. Deputada bankada Fretilin, Noémia Sequeira, husu ba governu atu lalais halo pagamentu ba pasiente ho família sira. Iha ne'e iha informasaun balu ne'ebé mak mai husi ita-nia pasiente sira ne'ebé mak agora daudaun halo hela konsulta iha Jakarta, Indonézia. Hato'o hela karta balu iha ne'e dehan katak sira iha ne'ebá, inklui ho família ne'ebé mak akompaña sira, informa mai katak fulan haat ona sira la simu osan ne'ebé mak tuir loloos Estadu tenke apoiu sira kuandu bainhira sira iha ne'ebá. Triste tebes kuandu fulan haat mak sira seidauk hetan osan ida-ne'e. Ha'u hanoin koitadu sira iha Indonézia ne'ebá, ho situasaun ne'ebé mak agora daudaun iha Indonézia. Covid sa'e maka'as tebetebes iha loron ida, loron rua ba kotuk ne'e. Sira atu rezolve sira-nia problema ne'e hanusá. Tanba ne'e maka husu ba governu atu bele tau atensaun iha situasaun ida-ne'e. Tanba problema pasiente sira ne'ebé mak sempre halo pagamentu tarde ba sira ne'e, la'ós foin mak ida-ne'e. Barak loos ona. Tanba ne'e ha'u hanoin ita labele halo ita-nia ema iha ne'ebá ne'e hanesan ne'e. Tanba sira moras mak bá. Se sira la moras, ha'u espera dehan katak sira mós sei la bá. Husu hela ba ministériu relevante atu haree took nia pagamentu ne'e hanusá. Tanba iha be informasaun balu ne'ebé mak sira haruka mai kona-ba pagamentu ne'e, osan ne'e sai husi Ministériu Finansa ba konsuladu Timor-Leste nian iha Bali, kuandu bá to'o iha ne'ebá iha pesoál ida ne'ebé mak dada osan ne'e, ema ne'e la'ós saúde, karik buka tuir took loos ka lae. I depois ema ida-ne'e mak nia bá foti cash, nia halo transferénsia fali ba iha Embaixada Jakarta ninian. Iha Jakarta ne'e mak iha adidu saúde ne'e halo distribuisaun fali ba pasiente ou família ne'ebé mak akompaña pasiente ne'ebé mak iha ospitál ne'ebé mak ita refere ema ne'ebá. Iha ne'ebá mak orsida ne'e sira sei halo distribuisaun ba pasiente hira de'it ou família hira de'it ne'ebé mak akompaña sira ne'e, hodi distribui osan ne'e. Ne'e mós, depois de sira ko'a tiha osan, hahán ba pasiente i baixa husi pasiente i restu ne'e mak fó ba família ne'ebé mak akompaña pasiente ne'ebá. Aleinde ne'e, deputadu bankada PLP, Noé da Silva, husu governu tenke rezolve urjentemente kestaun ne'e, tanba pasiente ho família presiza liu osan iha situasaun pandemia Covid-19. Ita-nia pasiente sira ne'ebé maka iha liur, sira la'ós simu de'it osan fulan, tuir informasaun ne'ebé maka sira fó, katak la'ós fulan haat de'it. Mas desde marsu to'o ohin loron. Situasaun ne'e maka hanesan ohin señora deputada husi Fretilin hatete tiha ona. Maibé informasaun ida maka sira fó katak osan ne'e agora iha hela finansa, mas sira halo transferénsia ba ne'ebá. Hatene tanbasá iha semana hirak liubá ha'u foti uluk, mas to'o ohin loron no semana rua ka tolu ona, mas la iha resposta nafatin. Ne'ebé husu ba señór sekretáriu atu envia tan dala ida ba iha Ministériu Saúde, hodi bele rezolve kestaun ida-ne'e urjentemente. Hatán ba kestaun ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara, simu informasaun husi Ministériu Saúde katak, iha tersa semana ne'e, Ministériu Finansas hahú ona halo pagamentu. Maka ohin ita-nia deputadu na'in-rua husu, dehan to'o agora seidauk simu osan. Ministériu Saúde informa mai ha'u daudaun ne'e, katak osan ba sira transfere ona, espera aban hanesan ne'e, sira bele simu ona osan. Ne'ebé pedidu mak ha'u simu, ha'u hakarak informa ba deputadu na'in-rua, deputada, deputadu, katak osan ba sira transfere tiha ona. Ho nune'e governu liuhusi Ministériu Saúde husu ba pasiente ho família sira ne'ebé halo tratamentu iha Hospital Indonézia tenke pasiénsia hodi hein. Almeida dos Santos, Elio Gaio, GMN.